Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 23, versikulo 17 kan 18. Di mo apalan dagiti managbasol, ti panagraam mo iti apo, ti ad-adda kuma apakasagnam. No kasta ti aramidam, nasaya atto ti masakbayam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Mapadakkel ta ti balay ta no kastoy nga adu akanayon ti paglakwanta. Imbaglakit din tawan pa iti adu akadwata nga aglaklako. Imbaglakit din taadagayem ko amang mangted iti ilaklako ta. Nabiit tapay anang rugi anaglako nanang, ngam dakkelan adagos ti naglakwanta. Mayat gayam da iti negosyo. Talaga amayat. Ngam dagita kaaruba ta. Uray kanayon da amapan iti kunkunada balay ti Diyos. Di da pa'y makapadakkel iti balay da. Kasano kat agtaltalon kan agbangbangkag dalaang mat. No panagtutudo, maupranda. No mat panaggagapas, maininitanda iti kastaunay. Anak, di ka pa'y madla nakapulos. Mapantayon iji simbaan. Masapul ka di pa'y nga umayak mat, nanang. Rombeng laeng anak ko. Pagrebengan ti tunggal may sa ti mapanagdayaw, kan agyaman iti Diyos. Kanayon kayo mat mapan kan ni tatang. Ilaklak amda ko na. Umay kakit din. Uray maminsan lang iti makadomingo asumurot ka mat. Apay nga iday takaruba tayo. Diyak mat makita mapanday ti simbaan. Uray Domingo. Apay aya, adagita kaaroba tikit kitaem. Saan da mapan makimismisa? Ngam apay ang nagdakkel ti balay da. Ngam da tayo. Dayta ka di balay ti pakakitaan iti bendisyon ti Apo? Anya nga ron ngay. Amin nga aramidem amayan natop iti paghayatan ti Diyos. Makipagmaymay sa kakankwana iti maikadwa abiyag. Ay mapanawam tumutlaeng ti dakkel abalay. Padasam nga awisan ni Nathan, no kayat naman taglako iti kas iti ilaklako ta. Padasag to ananang. Ngam amang ano saan da apalubusan, tatumulong iti talon kan bangkag da. No tumulong, iti Sabado, tagad-adal. Wano uray Domingo, no iso. No agkita kami, padasag nga awisan, tapno adda kadwatang aglako nanang. Ija iskinita ija ili ti paglakwan mi. Wano saan, uray umay tumulong nga agisupot kadagiti ilako ta, iti babasit asilo pain. Ay, imbag ti agisupot, tamabalin ng aramidan. Ngam ti aglako, masapol alimod. Ang mga makita ti pulis. Sa bagay, masapul nga minti annad, tapno saan makita ti pulis. Apay ka di apo pulis, anya ti masapul yo. 5 basaklaan. Adda nga min sipsiputak ataw ditoy. Ha? Apay asip-siputan yo. Adda ka di inaramid na may kaniwas, apo pulis? Saan pa'y asigurado? Isu asiputan pa'y nga umuna. Sakbay nga aramidan ti sumarunong addan. Kasta ka di, apo pulis? Awan ka di ammo yung aglaklako iti maiparit a bulong ditoy. Ha? Maiparit a bulong? Anya ka di day, apo pulis? Apay a maiparit? Maiparit. Tanu aramatan dagiti tattao. Makadadali ti salunat. Ket pamkwatan da ang mga ramid iti may kaniwas. Maawata kon ti kayat yu asawen. Awan mat ti amok nga agilaklako iti kasta ditoy, apo pulis. Imbag ta nasabat ka dito'y dalan, Nathan. Ada kayat ko nga iparamid kan ka. Anya ka di day jay manang? Pagkwartahan da ito'y, mabiit ka ama kaurnong naglako ka. Saan pa'y anadagsan nga ilako? Ibulsam laeng. Nga magadadalak mat manang. Saan mat nga inaldaw ti panaglakom Iti Sabado. Tumulong nga kadatatang kananang. Iti aldaw ti Domingo ngay.
Sanda kaya't apo manawag iti aldaw ti Domingo. Agrason ka Ibagam nga ada aramidem a pagkwartaan, ngam saan mo nga ibagbaga nga aglako ka. Padasag, no palubusan dak, manang. Agdiskitar kamot tapno maadaan ka iti kwarta. Taday tamulayo, mabayag pay sa mabalin nga ilako. Nadanon manen ti Domingo, mapantayo manen ijay simbaan. Manan? Adda aramidan mi kadagiti kakadwak, tatang. Basta saan mo aliwayan ti pagrebangam kas Kristiyano. Sakbay nga aramidam ti bagbagam nga aramidam. Uwan, tatang. Mapanak pa ijay simbaan. Sakbay mapanak iti bagbagak nga aramidak. Ala, intay mo rodan. Mapan kanto dito ibagbagam apapanam, kalapasan ti misa. Mapantayo ka din? Si kalangan ti ururayan mi. Itay pa nakarubwat kami. Nagbayag kamot ngagpalas. Apay anala ka nga imay. Isupay ko mati mapaglakwam. Anya ayat ti ilakok, manang. Kunsa dino ti paglakwak. Kasulangan. Mapan ka iti address nga itid ko kan ka. Yawat mo iti tao da iti nakasobre. Urayam mo't nga da iti dakan ka nakasobre. Kasta ka nila ang ti aramidak, manang. No maaramid mo na ita. Adan kwarta madagos. Basta yawat mo ti nakasobre. Sige, manang. Sino nga iti pangtadak? Adda lalaki ang nakabado iti nalabasit. Nakasanglas. No pagbusinaan na ti motor na, asit gam, kat itad mo ti nakasobre. Awan samat tan dito'y simbaan ni Nathan. Kaslaawan nagpaiso. Ne, napananangatan. Sa dino jay kunana apapanan na? Di namot nga ron, imbaga no sa dino. Impang pangruna na ti kunana apapanan na, ngam ti panakimisa na. Kasaok to ti anak na, inton makasangpet tayo ijabalay. Wen, tasana rumbang ngayalang-alang na ti pagrebangan tayo iti namarswa. Dayta ti kamali ti kaadwan kada tayo. Ipangpangruna tayo tinain materialan abanag. Ngam maliwayan tayo ti may papan iti na espirituan abanag. Tina-espirituan ko mati at adda nga ipangpangruna tayo. Imawag tinang tidam Nathan. Intid na kanukan ka ti sobre. Uwan, manang. Anya ka di daytoy, tanagpuskulmat. Saan mo nga amuan? Aguray ka, taitid ko kan ka ti kwartam. Oh, adoy. Ha? Kukwak amin daytoy, manang. Tapno umay kanto manin Ibaon kanto manin iti sabali adiso. Oh, saan ka di analakalaang at trabaho? Kat kwarta dagos? Mayat gayam, manang. Isumat lagayam ang nagdakkel ti balayo. Kat agpada kayo kan ni nanang mo nga awan trabaho na. At damot trabaho mi, ngam saan akas iti trabaho ti dadakkel mo. Ay, nagrigat lang arudan. Nagbayag pa'y apagkwartaan. Manang, anya ka di dya intulod ko. Kan anya dya intedda, nga inyawat ko kan ka. Saan ka di ngayon bagak asaan mo nga amuan? Ngala, agawid kan. Kat umay kan tumanan. Pimanawon jay ignorante. Damagin na kit din no anya kano ti indeliver na. Imbag ata na allokoy ko para deliver itilako ta, nanang. Adda kumapay maallukoy mo para deliver itilako ta. Ibagak to ka ni Nathan nga agawis iti sabali. Iti kasta, ada kadwa na para deliver. May mayat no pada na nga ignorante ti para deliver. Wana? Mayat no adoda para deliver. Nakatugaw talaang. Ngam adda aggargaraw para kadata. Di da namnamaan a maiparit a droga ti deliver da. Agpadata ama sirib nanang. Bumak ng tadagos no agtultuloy akasto. Lakay, Jack nakita itay ni Nathan ijay simbaan. Nakita mo ka di? Uray siya nga rod, saan ko mata nakita?
Addan sakat napanan na sa bali. Masapol nga munta, inton sumangpet. Ne, intrang kam ka di ruangan. Ay, wen. Aguray, tay nakitaan no asino, day ta agtok-tok-tok. Ay, anak, imbag ta simbangpot kan. Napanam ka di. Nanang, kita mo. Nagadu a kwarta. Nangalaam ka na kita akwarta, anak ko. Ay, umunag ka man. Tailawlawag mo kada kami kanitatang mo. Ti maipapan iti day ta akwarta. Ita, ibagam no nangalaam iti day ta akwarta. Ken apay adi ka imay nakimisa. Adda nang ibaunan ni Manang Lili kanyak, tatang. Adda napan ko intod iti may sa tao. Kat adda mo't intod na kanyak anak kasubre. Anya ti nakasubre ako nam. Intod kumat ka ni Manang Lili, tatang. Kalpasan na. Inik kanak iti kwarta. Dayta ka di ti makagapo, no apay adi ka imay nakimisa. Tatang, no kanayo nagastoy. Makaurnungak iti igatang ko iti motor ko. Uray kalikagumam amin at tarigagayam dito'y lubong, nuliwayam met ti pagrebengam iti namarswa. Saan ka matlang agbaligi? Di ka kadi masayangan, no mapukaw matlaang ti kararwam? Apay ko maamapukaw ngay. Mapukaw ko nag, no saan to nga iti saklang ti apo, ti pagturungan ti kararwam. Kaya't mo kadi ti agturong iti disso nga adayo kini Apo Dios? Masapol nga ado ti mairipak, tapno ado met ti maidiliber. Saan ka di amay mayat no mga lata iti kadwata nga agripak, nanang? Ano santan ado atalaeng, ang mga numaamuan da ti negosyo ta, delikadaw. Diyay mapagtalkan ti alaan ta akadwa. Sige, tanuad da masarakan ta. Isuntaw ti alaan ta akadwata nga agripak. Mabalinsamot ni Nathan. Ang mga nuibaga na kadagiti dadakkel na, delikadaw. Padasan ta abilinan at di na ibagbaga. Ikanta iti kwarta na, nanang. Ne, da kayo matapo pulis, ken adamat kakadwam. Anya ka di ti maipaay ko kada kayo. Lumabas kami laang dito likod ti balay mo, kabsata. Mapan kami di tabalay ti karubayo. Kasta ka di, Apo Pulis? Ing kayo ka di sarungkaran dagiti agina? Saan laang nga sarungkaran? Ad aramiden mi dita. Makita yun to. Ado kayo, met. Anya ka di tinaskan nga aramidan nyo dita? Saan kayo kumana tagari? Masapul adida mo, ti papan mi dita balay na. Kasta ka di, sir? Agyaman kami, kabsat. At dadamat siguro dita balay da. Tanakalukat ti tawada. Pulis! Ingatoy dagiti imayo. Ay, saan Apo Pulis? Pagsasaritaan tayo kumaday tawi. Di da kami kumamatiliwan. Kunakun kat, apud no tinaitimbre kada kami. Ada kayo ti aglaklako iti maiparit a bulong. Ay, kuhasan Apo Pulis. Imparipagdala ang daytoy kada kami. Awan na ti adu arason. Man, pusasan niyo ida. Kat alayin niyo amin dagiti ebidensya. Ay. Nagpulo kayo matlangan nga agina. A pusher. Tatang, apay pinusasan dagiti pulis da nanalo siya kan Manang Lili. Adda ngamin inaramid da may kaniwas iti linteg, anak. Anya ngay dayjay? Aglaklako da iti may parit a bulong. Kat danda ni pati sika kat na isagmak. Apay ka di ama iparit dagiti abulong, tatang. Makadadali ti salon at ti tao. Ken adu ti makaaramid iti krimen no nakausar da iti nasao a bulong. Isugayam ana ti liwda. Inapalak ida, taadu ti kwartada. Ngam, dakas matgayam, tinagtaudan na. Pudno day ta, anak. Basol iti pada a tao, ken basol iti imatang ti Diyos. Gaputa dakas day jay apagkwartaan. Lumiklik kadagiti madi nga aramid, tapno di ka maisagmak. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan,
Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.